Tere tulemast Pärnu, linna, kus noorte ideed saavad reaalsuseks. Pärnus on väga häid koole, väga häid gümnaasiume ja tegelikult meil on ka olemas oma kolledž, kuhu saab edasi õppima minna. Et ei pea isegi ülikooliks minema kodunt kaugele. Lisaks on meil väga ägedad noortekeskused, näiteks ka Pärnu Huub ja on ka tegelikult linn toetab noorte oma algatusi ja Pärnus toimuvad väga ägedad üritused noortele. Kui ma mõtlen sellele, et miks Pärnu on noortelinn, esmalt siin on tegijad, kes panustavad südamega noortele loodud võimalustesse. Siin on mitmekülgsed liikumisvõimalused ja teadagi, sport hoiab noorena. Siin kuulatakse noori ja küsitakse nende arvamust, millega siis ka päriselt arvestatakse. Ma kirjeldaks Pärnu linna ühe sõnaga ja see on hubasus. Ehk et Pärnu on mõnusalt väike keskkond, kus õppida, töötada ja elada. Ma arvan, et Pärnus ei saa alatähtsustada, kui palju võimalusi pakub see kompaktsus, see väike kogukond. Noorte enda hääl kõlaks, nende enda mõtted kõlaks, mitte et vanemad inimesed mõtleksid, mida noored tahavad ja siis otsustaksid oma arusaamise kohaselt, mida noortel vaja on. Noortel on ikka vaja meile öelda, mida neil päriselt vaja on. Väga palju sportimisvõimalusi. Pärnus on mitu väga tugevat kooli. Ja ikkagi noorte kogukond moodustab päris suure osa Pärnu üldisest kogukonnast. Tuleviku Pärnu ei pea olema ilmtingimata koht, kus noored saavad ülikooli hariduse, rügavad 40 aastat rasket tööd, vaid koht, mida nad saavad kutsuda koduks. Me oleme teinud palju ja sellepärast Pärnu vääribki noorte pealinna tiitlit. Ja teeme nüüd 2026 aastast kõige ägedama Pärnu noorte aasta üldse.